Бур ӵукнаен, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна эфирзэ котьку сямен кутске иворъёс бордысен. Тодмато соосын тӥледыз мон, Татьяна Трофимова. Куашкан калэ вуэм юртъёсын улӥсьёслы 2017-тӥ арозь выль улонни висъямын луыны кулэ. Таӵе курон пуктэмын Россиысь вань улосъёс азе. Юан секыт: кызьы сое сэрттоно-пертчоно, Приволжск федерал улосысь кивалтӥсьёс Чувашиын кенешизы. Туннэ Удмуртиын улонлы кышкытлык вайись юртъёс 701. Ньыль ар ортчыса отын улӥсьёс выль коркаосы выжтэмын луыны кулэ. Сыӵе куронэн потӥз Россия азьмурт. Огъя Приволжск федерал округез басьтоно ке, валамон, лыдпус эшшо но бадӟым: 11 600 куашкан калэ вуэм улон юртъёс. Отысь улӥсьёсты выль юртъёсы выжтон понна кулэ 80 миллиард манет. Федерал центр юрттыны дась. Но улосъёс коньдон висъян радлыкез воштыны куро. Али ӵектонъёсъя 30 процентэз висъяське федерал бюджетысь, нош 70-зэ шедьтыны кулэ улосъёс. Со бадӟым коньдон. Соин ик кивалтӥсьёс ӝынызэ гинэ ас вылазы басьтыны дась, нош мукет ӝынызэ куро Россия бюджетысь. Та но мукет ӵектонэз улос тӧроос келяны малпало Москвае. Нош али ужаны кулэ инвентаризация но улонни висъян муртъёсын списокъёс дасян бордын. Шуг-улон югдуре сюрем пиналъёс одно ик басьтозы выль ар кузьымъёс. Со понна коньдон висъяны чакламын элькун бюджетысь. Туннэ нуналлы лыдпус тодмо ни, со 9 миллион манет. Дышетонъя но наукая министрлэн Андрей Кузнецовлэн верамезъя, ческыт кузьым басьтозы 35 сюрс нылъёс но пиос. Нош со нырысетӥ классысь покчиос, школа-интернатъёсын дышетскисьёс, нылпи юртъёсысь нылпиос, ӧлексъёс, трос пинало но коньдонлы шугъяськись семьяосысь нылъёс но пиос. Котькудӥз кузьым 250 манет сылоз. Туннэ Удмурт Элькунлэн азьмуртлэн резиденцияз усто дышетӥсьёсты сӥлы карозы. «Образование» ӵектос улсын ортчись вожвылъяськонын вормем 13 дышетӥсьлы быдэн 200 сюрс манет премия сётозы. Эшшо 100 дышетӥсьёс элькун бюджетысь быдэн 50 сюрсэн басьтозы. Пусйымон, 113 вормисьёс пӧлысь 46-ез гуртъёсысь дышетӥсьёс. Усто дышетӥсьёсты 2006-тӥ арысен пусъё. Конкурсэ пыриськон понна соослы нимысьтыз ужкагазъёс бичаны кулэ. Россия но элькун ӵошатсконъёсын асьсэлы, нош пиналъёссылы олимпиадаын вормыны. Одӥг кылын, возьматыны ужам ужзэс. Нош туэ нырысьсэ дышетӥсьёсын ӵош конкурсэ пыриськизы воспитательёс но ватсаса тодон-валан сётӥсьёс. Соос пӧлын 50 муртъёс. Премиен пусъемын луозы соос но. «Трудовое лето» элькун фестивальлы эмблема дась. Сое Дэбес ёросысь нылъёс малпазы. Одӥг суредын быдэс элькунысьтымы егитъёслэн ужан ӧръёссы возьматэмын. Эмблемамы шорын милям Удмурт Республика, потому что фестиваль со республиканский. Дураз круг лэсьтэмын, со кругын милям циферблат. Но циферблатмылэн милям стрелкаосыз ӧвӧл, малы ке шуоно егит адямиос дырез уг чаклало. Циферблат сьӧрын возьматэмын егитъёслэн ужан удысъёссы, со ошмесъёсты сузян, нылпи площадкаос лэсьтон, синпелетъёсты утялтон, сяська мерттон. Ачиз эмблема лыз буёло. Нылашъёс сое ошмесо шаеренымы герӟало. Пужъятӥськон кышномуртлэн ужез шуоды ке, янгышалоды. Туала воргоронъёс но та удыс борды басьтӥсько. Ӵапак одӥгез соос пӧлысь Дэбес черкогуртын улэ, со Денис Шкляев. Ӝыны ар ӵоже ини воргорон басма вылэ пӧртэм суредъёс пуктэ. Али ужъёсыз ичи на, нош малпанъёсыз трос но бадӟымесь. Пужъятӥськыса пукись воргоронэз адӟыса паймысал, ачим ке та ужен ӧй вырысал, шуэ Дэбес черкогуртысь кибашлыослэн юртысьтызы инженер но вахтёр Денис Шкляев. Ӵапак таӵе паймыса учкемъёсты со котькуд нунал ас вылаз шӧдэ. Ӝыны ар ӵоже ини со пужъятӥськонэн выре. Нет, вышивать не тяжело. Вышивать, в принципе, легко, ну, просто муторно, как бы, глаза тоже устают. Здесь всё по клеткам, всё высчитывать. Так, ничего сложного. Картин у меня так, ну, несколько, да, вышил уже. Ну, картины и вот медальончики, например. Вот такие игольницы тоже сделал. Нош кутскиз ваньмыз огшоры верамысен. Кибашлыослэн юртысьтызы ужась Надежда Белослудцева быдэс нуналъёсы одӥг интыын пукись воргоронэз пужъятӥськон кружоказы ӧтиз. Паймымон но шумпотымон, мукет нуналаз ик лымшор шутэтскон вакытаз Денис со доры вуиз. Озьы кутскиз соослэн ӵошен ужамзы. Дышетӥ, возьматӥ солы, сӥньысэн тодматӥ, кыӵе сӥньысэн можно вышивать карыны, ну, ӟучен верало ни, шёлковой сӥньысэн юн туж секыт ужаны. Со пузырьске, мар-а, ялан тупатоно, и пужызэ но быръёно, Каждый пужызэ тоже уд пыръы, озьы гинэ уд вышивать кары шуод. Мулине сӥньысэн тодматӥ. Али Денислэн пужъятэм ужъёсыз Надежда Белослудцевалэн ужъёсызлэсь уг ни висъясько. Соос тыршыса, ужез гажаса лэсьтэмын. Нош пужъятӥськыны капчигес мед луоз шуыса, интернетысь эскизъёсты басьтыса, Денис ачиз нимысьтыз станок лэсьтӥз. Табере пияш ас палаз выль ужпум пуктӥз: пужъятэм суредъёсыныз Дэбесын нимысьтыз адӟытон усьтыны. Надежда Николаева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосын ми тӥледыз тодматом ог дышем дыре. Ӟеч луэ.